pada segmen ini kita itu dari beberapa hadis ini Nabi sangat menganjurkan kita untuk wudu dan berikut menyempurnakan wudu untuk menjaga agar diri kita ini tetap suci. Kenapa? Kalau diri kita ini tetap suci, itu bagaikan nur, bagaikan cahaya dalam diri kita, bagaikan cahaya. Bahkan ketika wafat dan punya wudu, belum hadas, wafat dalam keadaan suci, oleh Allah dicatat sebagai mati syahid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi salihah wa ala kulli ma nawa salafuna salihun. Biridhaillah ta'ala bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Summa la hadrati wa ali baitil kitab. Syekh Jalaluddin bin Kamaluddin As-Suyuti. Wa baina wa ummahatina masyayikhina wa muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-babus sadisu utawi bab kang nomor 6 fi fadilatil wudu'i. Ing dalem iku tetep nerangake ing dalem kuutamane wudu. Bab yang nomor 6 ini akan bercerita hadis yang menjelaskan tentang keutamaan berwudu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa lis-sholati fa ahsanal wudu'a. Man utawi sapane wong tawaddaa kang wudu sapa man lis-sholati krana salat, fa ahsana moko bagusake sapa man al wudu'a ing wudu, sumakoma moko nuli jumenengake sapa man ila sholati maring salat, fa innahu moko satemene man yakhruju iku metu sapa man min khotiatihi saking keluputane man kayaumi waladathu ummuhu, kayaumi kaya dina waladathu ngelairake ing man sapa ummuhu ibuke man. Dalam sabda Nabi Muhammad SAW kali ini beliau menyampaikan bahwa orang yang berwudu karena sholat, jadi karena sholat sebelum sholat kan wajib wudu kan ya, jadi karena sholat dia wudu, kemudian fahsanal wudu, dia memperbaiki wudunya, menyempurnakan. Nah, perbaiki wudu itu begini maksudnya. Jadi baca bismillah. Jadi sunnahnya dulu seperti ini, membasuh kedua tangan sebelum wudu, berkumur-kumur, istinsyak dan sebagainya. Terus sunnah-sunnah itu dilakukan semua. Seperti doa begini. Ketika membasuh kedua tangan sebelum wudu, Allahumma hfadh yadi ma'asika kulliha, misal. Terus ketika berkumur, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, berkumur. Terus intisyak, Allahumma arihni raihatal jannah. Terus niatkan, setelah niat dia wudu, ketika membasuh muka, Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Terus tangan, Allahumma a'tini kitabi biyamini. Kemudian kiri, wala tu'tini kitabi bishmali wala min wara'i dhahri. Kemudian basuh
Sebagian kepala Allahumma harrim sya'ri wa basharil nar. Kemudian telinga Allahumma ja'alni mimma yastami'una al-qawlah wa yattabi'una sanah. Kemudian kaki. Terakhir kaki, setelah itu baca doa. Itu doa umum itu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Pokoknya sempurna lah ya. Butuhnya sempurna. Kemudian setelah itu dia sholat. Maka dia ini seperti orang yang keluar dari, yang baru lahir, yang baru dilahirkan oleh ibunya. Jadi dia ini seperti orang yang tidak punya dosa gitu. Seperti orang yang seperti bayi yang tidak punya dosa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong tawaddu'al iku wudu sapa man li sholati krana salat wa sholalan salat sapa man kafar moko nglebur sapa Allah zunubahu ing dosane man ma ing dosa bainahu kang antarane wudu wa baina kang antarane wudu si man tawaddu'a bainahu kang antarane man dzunubahu ing dosane pira-pira dosane man ma ing dosa bainahu kang tetep ing dalem antarane man wa baina sholatil ukhra lan ing dalem antarane salat kang akhir allati kang taliha ngiringi apa sholatul ukhra ing salat. Jadi kalau orang ini sholat ya, orang ini wudu, kemudian dia sholat, maka Allah ini akan memaafkan dosanya, dosa orang tadi antara sholat yang pertama dengan sholat yang akhir. Paham ya? Jadi ini kan sholat, kemudian dia tidak hadas sampai sholat lagi, semisal. Jadi antara sholat dengan sholat ini selama tidak hadas dia dimaafkan terus dosanya oleh Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kok kola ini man kola ala budin. Oh, man namah ini ya. Keliru. Ini man nama. Man utawi sapane wong nama kang turu sapa man. Nama ini ya, bukan kola. Ya bukan ini bukan ulamanya yang keliru, ini cetakannya yang keliru. Man utawi sapane wong nama kang turu sapa man ala wuduin ing ngantasi wudu fa adrakahu moko ngenani ing man al mautu apa mati fitil kalailat ing dalam ikilah bengi fa wa moko utawi man indallahi mungguh Allah atau ing dalam sanding Allah syahidun iku mati syahid. Jadi kalau orang itu ya man namah ini yang benar-benar bukan mangkola. Dicek ya halaman 15 man nama. Jadi orang yang tidur posisi tidurnya dia punya wudu tidak hadas, kemudian dia mati ketika tidur itu, ketika malam itu, ketika pas tidur itu, maka orang yang mati dalam keadaan punya wudu meskipun tidur dalam keadaan punya wudu kemudian meninggal, dia dicatat oleh Allah sebagai mati syahid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam annaimu utawi wong kang turu at-tahiru kang suci kasoimil qaimi iku kaya wong kang poso kang tangi. Jadi pahalanya orang perbandingannya orang tidur tapi dia punya wudu sama dengan orang yang berpuasa yang qaim. Maksudnya yang melakukan ibadah yang qaim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan ngendika sapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong tawadhu kang wudu sapa man ala tuhrin ing ngatasi sesuci ya wudu untuk menjaga kesucian. Jadi suci itu penting untuk menjaga kesucian ya, maksudnya tidak karena sholat, tidak karena mau baca Quran, tidak karena apa, cuman untuk menjaga agar dirinya tetap suci. Kutiba moko den catet lahu kadwiman asyru hasanatin opo
10 piro-piro kebaikan. Jadi kalau kita tetap dalam menjaga kesucian dalam diri kita dijaga agar tetap suci, selalu wudu, hadas wudu lagi, maka Allah mencatat wudu itu, satu wudu itu sebagai 10 kebaikan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la sholata ora ana salat liman kadhe wong la wudu kang ora ana wudu iku lahu kadhe man. Orang yang intinya orang yang sholat tanpa wudu, bukan sholat itu gitu. Dan lagi wala wudu lan ora ana wudu iku maujud liman kadhe wong lam yadhkur ismallah kang ora nyebut sapa man ismallahi ing jenenge Allah. Artinya wudu itu tidak akan sempurna kalau kita tidak membaca bismillah gitu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi la wudu'ah yang pertama itu syarat, la wudu'ah yang kedua itu sebagai penyempurna. Nah, ini perlunya kita itu faham mustalah hadis itu, perlunya kita punya sanad itu begitu. Jadi kalau dari guru saya waktu ngaji itu, la sholat yang pertama ini memang syarat dari sholat itu adalah wudu. Tapi la wudu'a liman yadhkur ismallah, la wudu'a, la yang pertama ini bukan syarat tapi penyempurna. Jadi wudu seseorang ini tetap sah meskipun tidak membaca bismillah, tapi tidak sempurna gitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan ngendika sallallahu alaihi wasallam, syatrul iman al wudu'u, utawi wudu syatrul iman iku separone iman. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, paham semua ya, kalau wudu itu ya kebersihan, wudu, suci itu sebagian dari iman. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sibghatul wudu'i marratun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sibghatul wudu'i marratun. Sibghatul wudu'i utawi pokok wudu marratun iku sepisan, saambalan. Faman utawi moko utawi sapane wong tawadhu akang wudu sapa man marrataini kelawan rong ambalan, kana moko ana lahu kadheman kiflani iku rong tikelan minal ajri saking pahala. Jadi pada dasarnya wudu itu, pokoknya wudu itu, pokok sah itu sekali ya. Tapi kalau diulangi 2 kali dia kiflani. Tapi kalau begini, kalau disempurnakan, waman utawi sapane wong tawadhu akang wudu sapa man salasan kelawan telu, fahuwa moko utawi wudu fahuwa moko utawi wudu ini ya, bukan wudu bukan wudu. Fahuwa moko utawi wuduul anbiya'i iku wudu'e para nabi min qabli saking sadurunge ingsun. Kalau sekali sebenarnya itu sudah sah ya. Kalau sekali sudah sah. Jadi basuh muka sekali itu sudah sah. Kalau 2 kali itu pahalanya dilipat gandakan. Tapi kalau kalian itu wudu sampai 3 kali, kata Nabi, fahuwa wuduul anbiya'i min qabli. Itu wudunya para nabi sebelum saya, kata Nabi. Artinya apa? Itu yang paling disunahkan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan ngendika sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu ora nrimo sapa Allah salat ahadikum ing salate salah siji sira kabeh idza ahdasa nalikane hadas sapa ahad hatta yatawaddaa sehingga wudu sapa ahad. Jadi memang Allah bukan tidak menerima ya, ini yang menjadi landasan bahwa salat itu memang harus wudu dulu, punya wudu lah, tidak hadas. Kalau orang ini hadas tapi tidak wudu, maka salatnya tidak sah. Ya tidak diterima lagi oleh Allah sampai dia berwudu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan ngendika sallallahu alaihi wasallam, al wudu'u utawi wudu, alal wudu'i ing ngatasi wudu, nurun iku cahaya, ala nurin ing ngatasi cahaya. Jadi kita wudu belum hadas tapi sudah mancing salat, kita wudu lagi. Wudu dengan wudu ini menjadi cahaya bagi kita. Jadi
pada segmen ini kita itu dari beberapa hadis ini Nabi sangat menganjurkan kita untuk wudhu dan berikut menyempurnakan wudhu untuk menjaga agar diri kita ini tetap suci. Kenapa? Kalau diri kita ini tetap suci, itu bagaikan nur, bagaikan cahaya dalam diri kita, bagaikan cahaya. Bahkan ketika wafat dan punya wudhu, belum hadas, wafat dalam keadaan suci, oleh Allah dicatat sebagai mati syahid. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat dan semoga kita senantiasa bisa menjaga wudhu kita. Syukur-syukur bisa daum wudhu ya, ngamalin daum wudhu agar kita dicatat oleh Allah sebagai hamba-hamba yang soleh, hamba-hamba yang selalu mendapatkan kebaikan dan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.